Иштта хьал ду-кх цуьнан дела. И хьал нисда, и Ӏазап хьайна тӀера дӀаайба, и дерриге дуьнен чуьра и ампал нисъя, дукха доккха дакъа дӀалоцуш дерг ду, цундела и дика дерг де, вон дерг ма де адам олуш хилар. ЧӀогӀа доккха Ӏазап, дукха агӀонашкара дукха хӀума, дукха баланаш, дукха галдийларш, дукха Ӏесадийларш, дукха талхарш, иштта дагардехьа уьш дуккха. И дерриге а чулоцуш, цу дерриге а хьал юкъахь нис дар агӀор дакъа лоцуш дерг ду, и дика дерг де, вон дерг ма де олуш адам хилар. И вайна юкъара дӀадалар бахьана долуш ду дуьнен чуьра телхина долу хьал. Тидам белахь, бусулба нехан ца боху хьуна ас, дуьнен чуьра боху хьуна. Бусулба, керста башхалла яц хьуна. Бусулба, керста. И цу керста нехан лазарш ду дуккха кху юкъахьа бусулбачарна схьакхеттарш. Цу керста нехан кхетамаш. ХӀан, массарна шен маршо ю, хьан бала бац, Ӏа дуьйцу стаг. Ма вита. Кхетаве, дийца, нисве. ХӀан-хӀа, шен лаамехь воккха хилла, 15 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча Ӏа дуьйта. Ай, кхетамаш тхан бусулбачара схьаэцна, бусулбачара дӀакхоьхьуш бу. Ткъа и керста валахьа, цу керста нехан а цхьаьна, я цу керста наха доьшуш долу церан жайнеш чохь цхьаьна, церан Библи чохь цхьаьна ма ду хьакха яа мегаш ца хилар, зудчо тӀедохар доха дезаш хилар. Зудчо тӀедохар доха дезаш хилар, стага шен маж лело езаш хилар. Керста нехан. Цара шайн дин ду бохуш долу, цара лоруш долу, церан динехь цхьаьна. АллахӀ, тахана а цхьаьна церан, цара доьшуш долу, цу жайнеш чохь цхьаьна церан долуш дерг ма ду иза. ТӀаккха хьо аравале дӀасахьажахь, мичахь ду хьал? Цхьана керста стаг, мелхо а церан керста стаг хилла ца Ӏаш, ас цуьнан цхьа видео юкъа тохуш чу йиллина. Мохь бетташ нахана юкъахь нахана даӀват деш волу керста стаг ву-кх. Тахана дуккха бусулба нехан ца кхочуш болу бала шен динаца кхочуш волу керста стаг ву-кх. Цуьнга ладугӀуш стаг вац, цуьнца бала кхочуш стаг вац, со, соьца волу цхьа накъостий, цунна дуьхьал охьахиъна тхойшиъ ву-кх, и ваьлча цуьнга тӀевахана вистхила дагахь, охьахаийтахьа вайша аьлла, охьахиъна. ДӀаса мел доьшуш долу адам ма гуш ву тхойшиъ бусулба вуй я мажошца, куц-кепаца, и дӀаса мел боьду, ша тхойшинга хьа а хьоьжуш, тхойшинга боьлуш бу, вукхо юьйцург Библи ю, охьахиънарг ши бусулба ву, кхин цхьа а цуьнга ладугӀуш стаг воцуш, мохь бетташ хӀара а ву. ТӀаккха и дийцина ваьлча тӀевахана вистхуьлуш хенахьа, иштта къамел юкъахь цо боху: и шу бусулба дино, шу бусулба дин, и хаза дин ду, гӀиллакхе дин ду, оьзда дин ду, цу дино бохуш дерг, аша алсамо ду кхочушдеш охачул а. ДӀахьажахьа, боху цо хӀокху адаме. ХӀара лелаш долу адаме, зударий, церан дохарш хьажахьа. ХӀара хӀокху тхан динехь ма дац хӀара мегаш. ХӀокху Библи чохь мегаш ма дац хӀара. ХӀара боьхалла ма ю хӀара, боху цо. Амма тхо дукха генахь ду цу хӀуманна. Бусулбанаша дукха улле бу тхол а цу Дала бохуш долчу хӀуманна, боху цо. Ала гӀертарг, и церан динехь тахана а цхьаьна, и дуккха хийцина галдаьхна цара доллушехь, тахана а цхьаьна церан динехь долуш долу белхаш ма ду уьш. А хӀунда телхина адамийн хьал оццул гал? Дика дерг де. ТӀедоха шайн дохар олуш. ХӀинца ас ма-виццара, я цу видео тӀехь ма-хиллара, иштта мохь тухуш верг. Царна юкъахь гуттар а телхина ма ду хьал. Бусулба нехан хьал вай дийцахь, бусулба нах-м, цаьрца вай бустахь-м, дуккха хьал бевлла ма бу, и дика дерг де, вон дерг ма де алар тӀехь. А церан гуттар а дӀадаьлла иза. Цхьа наггахь волуш ву церан волуш верг. Иштта мохь тухуш верг. ТӀаккха цундела цуьнга ладугӀуш стаг вац. Нийса цхьаъ вац церан. Цуьнан динера я цуьнан къомах, цига саца а сецна, цо дуьйцучуьнга ладугӀуш я бала болуш. Бусулба шиъ ву-кх хьахийна цуьнга ладугӀуш верг. И валаре хьоьжуш. Цундела вай дуьйцуш долу хьал бусулба нехан хьал я вай къоман декъа хьал дац. Дуьнен чуьра дерриге адамийн хьал ду-кх. Дуьнен чуьра дерриге адамегахь лаьтташ болу бала, цаьргахьа цу дерриге адамехь долуш долу хьал. И хьал хӀунда кхаьчна цу хьоле? И дика дерг де алар, вон дерг ма де алар цу адаман юкъара дӀадаьлча. И алссам дӀа керста нахера даьлла, цундела церан хьал кхин а гена даьлла. Ткъа бусалба нахана юкъахь мелла а дисна, цундела уьш а бисна мелла а цхьана кепехь. Иштта ду, цундела иза чӀогӀа коьртаниг ду кху бусалба динах. Дика дерг де, вон дерг ма де олуш хилар. Вай билгал ма-даккхара, тахана вай замангахь ма хӀоранна тӀехь долу важиб ду иза. Суна дин девзий, ца девзий, суна хаий, ца хаий, да дац, хаьа. И хьайна ца хууг хьоьга дийца, и ца боху бусалба дино. И ца хууг дийца-м Ӏелам стага йиш ма яц. И дин, Ӏилма, жайнаш яздина волу Ӏелам стага, цунна шена ца хуучунна тӀе ма нисвеллехь, и саца везаш ву, ца хууг цунна яц дийца йиш. Цундела ца хууг дийца хьоьга а ца боху. Хьуна хаа ма хаьа ламаз дан дезий. Маса вевза хьуна ламаз ца деш? Тахана масаза аьлла ахь цуьнга? Тахана пхиъ ламаз тӀехдаьлла хьуна. Ас пхиъ ламаз яц цхьа уза муха аьллий ахь цуьнга? Маса вевза хьуна, я рузба дан дезаш дуй, хаа ма хаьа хьуна? Кхана рузбан де ду хьуна. Хьуна вовза а вевза хьуна, муьлххаг схьаваьккхича, вайх муьлххачунна а вевза хьуна, рузбане ца вогӀуш верг. Рузба ца деш верг. Со балхахь вуй, сан йиш яций, со цӀахь ваций, со генахь вуй, со тхов тӀехь вуй бохуш берш. Массарна а бевза вайна. ТӀаккха кхана рузба дӀадаьлча хьайга хаттар хӀоттадехьа. Масанга неӀар вахара хьо, масанга тилпо туьйхира ахь хьайна бевзаш болчарах, и рузбане ца богӀучаьрга, цаьрга рузбане дуьйла аьлла. Масанга кехат яздира ахь, я масанца бала кхечира хьан. Я хьо веддачуьра ара а иккхина, хьайн доьзалца а цхьана бала а ца кхочуш, хьайн доьзал ишколе а бахийтина, церан юкъара бовла йиш яц аьлла, хьо рузбане вахана хьан веара хьо. ТӀаккха хьоьга хӀун дуьйцур ду? Хьоьга хӀун дуьйцур ду тӀаккха? КхидӀа акхо кхачало-кх и дерриге а тӀаккха. Делахь а ма ала, соьгахь Ӏилма дац. Со вац и дийца дезарг, и ма ала-кх. Билггал хьуна хууш хьоьгахь долуш долу Ӏилма ду хӀара: ламаз, рузба, къаркъа малар, мегаш ца хилар, хьарам хилар, зудчо шен дохар доха дезаш хилар. Хьанна ца девза иза? Хьанна ца девза иза? И доьхучара тахана галдоккхуш долу, доьшуш долу хьал хьанна ца девза иза? Яццел йолаелла цу зударийн и кучамаш. Чекх са гуш еш тӀедаьлла, тӀелеттарш тӀедаьлла, дохарш лелочара лелош дерг. И ца девзаш, и ца гуш мила ву? Хьанна ца хаьа цунах дерг, и билгалдаккха? И ала, мила ву и ца хууш верг? Ткъа хӀинца схьахезаш гуттар а эрча, голлалц коч яц йой, юха цу чухула хеча йохар. ХӀинца гуттар а хазачий долуш. ТӀаккха тӀаьххьара и голлалц яц елла юьсур яц и коч, кхин а жим-жим яц лууш тӀера дӀаер ю и коч. ТӀаккха до цхьацца болу бусулба нах, махкашкахь вайна ма-гарра, коьртах и цхьа шаршу хьарчийна, тӀе хечий йоьхна, араяьлла, хьиджаб тиллина ша аьлла. Зудабераш иштта лелаш. Юха и царна магош фатваш луш берш хир ма бу, юкъ-йогӀу. Мегаш ду, дегӀ къевлина ма дай ахь бохуш берш хир бу. ХӀара исламский дохар бохуш. Цхьа исламский дац. Исламский муха ду, зудчо хечий йоьхна, зуда араяьлла, и хӀун исламский дохар ду? Боьхалла ю иза. И цулле хьай вуьшта дӀалелаш елара хьо, хечий йоьхна хӀинца араяьлла, хӀара мода юкъа а ца йоккхуш. Хьай вуьшта хьо ма лелара, хьай тӀехь йоцуш дӀалелаш елара хьо. АттагӀа дара иза. Иштта хӀара хьолаш дерриге а, мила ву цу хӀуманах бӀаьрзе, уьш ца хууш, и билгалдаккха ца хууш, и нийса дац ца хууш мила ву? Амма хаттар ца хууш-м цхьа вац, хаттар и хууш верг маса ву и кхочушдеш. Иттан юкъахь маса карор ву, 100-н юкъахь, 1000-н юкъахь маса карор ву вайна и кхочушдеш верг? И хала хаттар ду. И кхераме хаттар ду. Иштта ду цу инкарло ярах дерг, дика дерг де, вон дерг ма де аларах дерг. И кхин дӀа а деха ду. Даханчу дарсехь вай алсам цхьана кхечу агӀор дийцинера цунах, амма хӀара чӀогӀа лазаме дерг ду. ЧӀогӀа вай цхьа мелла а тӀогӀула билгалдаккха ма-гӀортара адаман тӀехь лаьтташ болу бала цу адамо тидо а ца еш, я царна хаа а ца хууш, и цара кхочуш ца деш долу, дика дерг де, вон дерг ма де аларх, АллахӀа тӀетесна долу Ӏазап хила а йиш йолуш долу хьолаш долун дела, юха цхьа вукху агӀор кхунах дерг билгалдаккхар нисделли вай.